Медся оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Кык гаж. Мы живём в великой стране, гордимся своей историей, культурой, традициями. Комиын пасйисны Россия да юркар лун. Сьӧлӧмсянь пасйӧдъяс. Совершенно неожиданно для меня оказалось, что здесь очень большой пласт материала, о котором мы не знали. Национальнӧй музейын нимӧдісны небӧг, кытчӧ чукӧртӧма Сергей Довлатовлысь Сыктывкарӧ письмӧяс. Матӧ 5000 спортсмен. Я приезжаю из другого города специально, чтобы поучаствовать в этом мероприятии. Юркарын традиция серти муніс велоночь. Россияӧ бергӧдісны Украинаса пленысь Комиысь боечӧс. Казьтыштам, юнь 11-ӧд лунӧ лоис тӧдса, мый чужан муӧ воисны 94 морт. Та йылысь юӧртіс оборона министерство. Ведомствоын пасйисны, салдатъяс вермисны погибнитны. Мездыны пленысь артмис сёрнитчӧмӧн. Алло, мам, привет. Привет, сыночек. Я в России, мам. Да, да, сыночек, как я рада тебя слышать. Комиысь салдат йылысь висьталіс республикаса йӧзлысь правояс дорйысь Вера Железцова. Апрельын на сы дорӧ шыӧдчис боечлӧн мамыс. Вера Железцова йитчис Россияын правояс дорйысь Татьяна Москалькова дорӧ да Россияса оборона министерствоӧ. Мужичӧйӧс пыртісны вежсьӧм кузя списокӧ. Юркарса олысь абу доймалӧма, мукӧд боечьяскӧд прӧйдитӧ реабилитация. Казьтыштам, кольӧм во Украинаса пленысь мездісны Комиысь кык салдатӧс. Ӧні мортлӧн правояс серти уполномоченнӧй нуӧдӧ сёрни нӧшта кык боеч серти. Воркутаса ОМОН-ын зільысьяс нуӧдісны торъя велӧдчӧмъяс. Вежон чӧж росгвардеечьяс вынсьӧдісны кужӧмлунъяс. Лыйсисны пистолет, автомат да пулемётысь. Тренируйтчигӧн нӧшта казьтыштісны, кыдзи дзескӧдны преступникӧс. Штурмуйтысьяс аддзисны да кутісны лёк вӧчысьясӧс. Кывкӧртӧдъяс вӧчигӧн Арктика ОМОН-ӧн веськӧдлысь пасйис бур дасьлун и став мог олӧмӧ пӧртӧм йылысь. Сотчысь турун ёг паськалӧ Комиын. Быд во Борщевика ин содӧ 10 прӧчент вылӧ. Сыкӧд тышкасьӧны и меставывса веськӧдлысьяс, и асьныс олысьяс. Но тайӧ артмӧ оз на ёна бура. А Госдумаын шуисны пыртны ыджыд штрапъяс ёг убердтӧмысь. Висьталас Наталья Муравьёва. Война мунӧ оз нин ӧти дас во. Сколковоса институтысь учёнӧйяс серти, 2040-ӧд воын Сосновскийлӧн борщевик паськалас Россиялӧн европейскӧй юкӧн пасьта. Лӧп турункӧд йӧзыс тышкасьӧны быд во, ытшкӧны, гуалӧны, вежӧны мӧд быдмӧгӧн, койалӧны гербицидъясӧн. 70 во сайын Сӧветскӧй Союзын ыджыд лача кутісны сы вылӧ, чайтісны пӧттӧдз вердны скӧт. 50-е, 60-е годы прошлого века. 50-ӧд, 60-ӧд воясӧ борщевик пыртісны Комиӧ и страна пасьта, быдмӧглӧн чужаніныс Кавказ. Вайисны сэтчӧс ботаническӧй садысь быд сикас территория вылӧ. Вӧліны быдмӧг рӧдмӧдан гырысь шӧринъяс. Сыктывкарын зілисны сійӧс паськӧдны, кыдзи силос, сыысь артмӧ уна кӧрым. Быд гожӧм специалистъяс тышкасьӧны кузь турункӧд. Сыктывкарса мэрия оз нин ӧти во бырӧд сійӧс химияӧн. Таво кӧсйӧны пызйыны 52 территория. Сэк кості унджык йӧзыс сӧстӧм экология вӧсна. Княжпогост районын йӧзӧдісны проект «Борщевиктӧм Емва». Авторыс Оксана Панкова. Котыртісны некымын субботник. Быдмӧгсӧ колӧ кодйыны, кытчӧдз эз петны медводдза дзоридзьяс. Я сама родилась в этом городе, росла. Ме чужи тані, быдми, шуда челядьдыр, 25 во эг ов карын, и кор локті, кӧсйи ю дорӧ лэччыны, менӧ вочааліс борщевика вӧр. Куті тӧдмавны сы йылысь, ыджыд карын олігӧн нинӧм эг тӧдлы. Аддзи «Антиборщевик» группа, кӧні йӧзыс петкӧдлӧны, кыдзи тышкасьӧны ёг турункӧд. Луздорса Гуляшор. Ольга Потапова лыддьӧ: ставӧн кӧ сиктас оз сувтны паныд быдмӧглы, тӧлкыс оз ло. Мне кажется, меньше его не становится. Этшаджык эз ло, оз ставӧн водзсасьны, кӧнкӧ йӧзыс важӧн оз овны, сэні уна быдмӧ, быд во весалам. Гуляшор дорын муяссӧ видзӧ гырысь видз-му овмӧс, и ёг туруныс лоис этшаджык, гӧрӧм-кӧдзӧм му вылын вредительыс абу. Советовался, значит, с агрономами. Юаси агрономъяслысь, сӧмын пӧ гӧрны, дискуйтны, кык-куим во кӧдзны ӧти вося турун, тадзи бырӧдам борщевик миян муяс вылысь. Госдумаын дасьтӧны тшыкӧдчысь быдмӧгъяс йылысь оланпас бала. Сэтчӧ пыртӧма и борщевик. Выль оланпас серти кутасны штрапуйтны, быдмӧгсӧ он кӧ кут бырӧдны. Мортӧс вермасны штрапуйтны 20–50 сюрс шайтӧн, чинам мортӧс 100 сюрс шайтӧдз, юридическӧй мортӧс 700 сюрсӧдз. Но штрапъяс мӧрччасны, эм кӧ муыслӧн кӧзяин. Дзик весьшӧрӧ борщевиксӧ ытшкыны. Выльяс петасны вежон мысти нин, а унаӧн буретш ытшкӧны. Специалистъяс ӧлӧдӧны: ытшкигӧн колӧ бура пасьтасьны, мед не чишкасьны. Как только пациент получил ожог борщевика, Мыйӧн сӧмын мортыс чишкасис, борщевиклысь соксӧ колӧ чышкыны кучик вылысь кокниа инмӧдчӧмӧн. Та бӧрын кӧртавны антисептика кӧртӧдӧн. Да кыдзи позьӧ ӧдйӧджык пырны ывла вылысь, мед ультрафиолетыс оз тшыкӧд. Быд во учёнӧйяс мӧвпалӧны, кыдзи венны ёг турунсӧ. Сэк кості йӧзыс ӧтувтчӧны да тышкасьӧны агрессоркӧд. Став сикас тышыс колана. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. «Безопасный кар» система регионын заводитіс уджавны тыр ӧдӧн. Сылӧн юкӧн — ывлавывса видеокамераяс. Талун республикаын пуктӧма 400 видеокамера. Паськӧдісны и йӧзлы юӧръяс сетан инъяс. Тайӧ комплексыс паніс удж 25-ӧд вося апрельсянь. Система «Безопасный город», она сама по себе достаточно сложная. «Безопасный город» аслыспӧлӧс система и сьӧкыд. Шуам, колӧ, мед вӧлі йитӧд 112 системакӧд. Тайӧ дасьтӧм могысь коліс уна кад. «Безопасный карӧ» пырӧ и куим тшупӧдын вӧр-ва туялӧм. Тайӧ автоматическӧй метеостанцияяс, сынӧдысь лёк сорасъяс аддзӧм, ва датчикъясӧн туялӧм. Комиын быд семья босьтӧ социальнӧй отсӧг. И тайӧ юкӧнын уджалысьясӧс профессиональнӧй гаж дырйи чолӧмаліс Юралысь. Ыджыд сьӧлӧма зільысьяс йылысь Анастасия Михайлова. Таня баб видзӧдӧ ӧшиньӧ, кор нин Саша локтас. Абу эськӧ рӧдвуж морт, но радейтӧ сійӧ аслас нылӧс моз. Ко мне приходит. Ме дорӧ волӧ социальнӧй уджалысь, Саша нима. Мый кӧть ог кор, ставсӧ вӧчӧ. Лавкаӧ ветлас, джодж мыськас, менам нывъёртӧй. Саша вайис Татьяна Анатольевналы вӧлӧга да лекарствояс. Мерайтіс давление, кывзіс, кыдзи баб элясьӧ ва шонтан вылӧ. Лунтырӧн Вылыс Максаковкаса социальнӧй уджалысь удитӧ волыны 10 морт дорӧ. Июнь 8-ӧд лун сылы зэв тӧдчана. Пасйӧ профессиональнӧй гаж да ассьыс чужан лун. Я люблю свою работу и... Ме радейта уджӧс, окота отсавны быдӧнлы, быд баблы да дедлы, миян татшӧм профессия. Социальнӧй юкӧнлӧн тӧдчана мог — кутны йитӧд государство да торъя морт костын. Чужтӧдзыс на Коми Республикаса ичӧт морт кылӧ чужан мулысь тӧжд. Сылӧн мамлы быд тӧлысь мынтӧны сёян-юан, витаминъяс вылӧ сьӧм. Социальная защита оказывает... Отсалам уна ногӧн республикаын быд коймӧд мортлы. 720 сюрс пиысь 245 сюрс мортыслы эм кутшӧмкӧ да отсалан мера. Федеральнӧй отсалан мераяс дінӧ содтӧны республикасаӧс. Юралысьлӧн шуӧмӧн, Комиын ылі районъяслысь лыд содтісны 5-сянь 18-ӧдз. И ӧні быдӧнлы мынтасны бурдӧдчанінӧ да диспансеризация вылӧ ветлӧмысь компенсация. Семьяяслы, кӧні быдмӧ квайт да унджык челядь, сетасны стрӧитчӧм вылӧ сьӧм. Кӧні сизим да унджык кага, регион сетас сьӧм машина ньӧбӧм вылӧ. Отсалан мераяс вылӧ Коми торйӧдіс 23-ӧд воын 12 миллиард шайт. Кодлыкӧ материальнӧй отсӧг тырмана, а кодлыкӧ колӧ социальнӧй тӧжд. Мы работаем со всеми категориями возрастными. Ми уджалам став арлыдаясыскӧд. Заводитам вермытӧм кагасянь да медся пӧрысьясӧдз, тӧждысям на бӧрся дугдывтӧг. Челядьлы да верстьӧяслы сетӧны социальнӧй, психологическӧй, педагогическӧй да реабилитация отсӧг. Эжваын комплекснӧй шӧрин лоис Комиын медводдза экспериментальнӧй площадкаӧн. Кан. Кан. Фе. Фе. Та. Та. Торъя тӧжд олӧмаяслы. Специалистъяслӧн мог — ышӧдны пенсионеръясӧс кузь да активнӧй олӧм вылӧ. Бурдӧдӧны оз куш тушасӧ, но и ловсӧ. Заряд мы получаем на целый день. Грантъяс отсӧгӧн социальнӧй учреждениеяс вермӧны ньӧбны выль сикас оборудование, пыртны выль отсалан ногъяс. Шуам, Эжваса шӧринын лӧсьӧдісны микрореабилитация шӧрин вермытӧм челядьлы отсалӧм могысь. Ребёнок развивается, мы очень рады и всегда, всегда. Кага бурдӧ, миянлы нимкодь, ми аддзам специалистъяслысь уджсӧ. Найӧ сетӧны став вынсӧ, и челядь найӧс радейтӧны, кылӧны налысь тӧждлунсӧ. Быд кага бӧрся торъя тӧжд, выль сикас реабилитация, специалистъяслӧн тӧдӧмлунъяс да кужӧмлунъяс. Тадзи вӧчӧны быд учреждениеын. И тайӧ сетӧ бур результат. Подулалісны тайӧс Кӧджпомса интернатын, кӧні ӧтлаын олӧны вермытӧм челядь да 45 арӧсӧдз инвалидъяс. Учреждениелы регыд тырас 90 во. Нам нужно создать условия для максимально комфортного, безопасного проживания детей. Колӧ вӧчны став позянасӧ, мед кага оліс тані лӧсьыда, безопаснӧя, аслас гортас моз. Кӧджпомса интернатын олӧмыс пуӧ творческӧй, культурнӧй да спортивнӧй проектъясӧн. Тані зільӧны восьтыны быдӧнлысь позянлунсӧ. Мария Ивлева да Иван Голубков, интернатса быдтасъяс, аслас примерӧн петкӧдлӧны: некутшӧм мытшӧд абу, эм кӧ йӧзлӧн отсӧг. Кӧджпомса интернатын лӧсьӧдӧма выпускникъяскӧд удж. Ыджыд олӧмӧ петӧм налы праздник да вермӧм. На бӧрся водзӧ тӧждысьӧны. Инвалидъяслы и верстьӧ олӧмас колӧ отсӧгыс. 2023-ӧд воын социальнӧй шӧринъясын содтасны уджалан кадсӧ. Челядя семьяяслы, ветеранъяслы, олӧмаяслы, инвалидъяслы отсӧг воас унджык. Налы отсалас республикаса йӧзӧс социальнӧй доръян юкӧн, сэтчӧс шань да мелі уджалысьяс. Анастасия Михайлова, Евгения Розова, «Юрган» телеканал. Ӧні ми недыр кежлӧ сувтлам, рекламалӧн кад. Регионса юралысь чолӧмаліс республикаса олысьясӧс Россия лунӧн. Владимир Уйба пасйис, мый тайӧ гажыс петкӧдлӧ страналысь вын, ӧтувтчӧм, чужан му радейтӧм. Российская Федерация — сильная и великая держава, которая гордится своей историей и культурой, защищает право своего многонационального народа самостоятельно определять настоящее и будущее. Сегодня вся страна сплотилась в борьбе с неонацизмом. Наши лучшие воины отстаивают национальные интересы России, защищают нашу свободу и независимость. В праведном бою за отчизну, за мир без нацизма. Победа будет за великой Россией. Лэбалысь змейяслӧн фестиваль, экстрим да симфоническӧй оркестрсянь рок. Юркарын пасйисны традиция серти нин кык гаж: Россия да Карлун. Сыктывкарса олысь да гӧсьтъяслы дасьтісны уна сикас программа. Висьталас Татьяна Супряткина. Киров нима парк весьтын некымын дас сынӧда змей. Фестиваль вылӧ воисны семьяясӧн. Ирина Трубецкая змейӧс лэдзны воліс внукыскӧд. Водзвыв бура дасьтысисны. Настроение у нас замечательное. Миян зэв кыпыд сьӧлӧмкылӧмъяс, тӧрыт кӧсйим воны. Ньӧбим некымын змейӧс, чукӧртім ӧтилаын. Но кодкӧ бурджыка лэбзьӧ, а кодкӧ омӧльджыка мыйлакӧ. Паркын паськӧдчыліс кӧкъямыс площадка. Быдӧн вермис аддзыны мыйкӧ сьӧлӧм серти. Вермисны лыддьысьны, сьывны, серпасасьны, велӧдчисны сёйысь вӧчасьны, аканьясӧс кыны да уна мукӧд чача чукӧртны. Мы сегодня делаем медвежонка Ошпи. Ми вӧчим ошпиӧс, а мыйла буретш сійӧс? А сы вӧсна, мый Сыктывкар да Усть-Сысольсклӧн канпасын быдлаын эм ош. Тані жӧ позяс видлыны вын, быд сикас спортӧн петкӧдчӧмъяс котыртлісны. Большинство из них приходили. Унаӧн куим во сайын на вӧлі юасьӧны, а кыдзи вӧдитчыны тайӧн, кыдзи скейтӧн позьӧ ветлыны. А талун тайӧ йӧзыс Россияса тшупӧдын нин вермӧны петкӧдчыны, сэтшӧм бура да ӧдйӧ пырӧдчисны спортӧ. Сыктывкарса Арбат чукӧртіс история радейтысьясӧс. Важся фотографияяс пыр позис тӧдмасьны республика да юркарлӧн войдырся кадкӧд. Это люди, да, которые очень тёплые. Медшӧрыс, миян йӧз шань да бур, и вӧр-ва миян сэтшӧм мича, тшак вотӧс тырыс. Юяс, пемӧсъяс, миян зэв озыр му и медся бур. Россиялӧн лун — страналӧн медся тӧдчана гаж, и быд пӧрйӧ сійӧ ӧтувтӧ миян йӧзӧс. Мы живём в великой стране, гордимся своей историей, культурой, традициями и многовековой дружбой представителей народов нашего государства. Мы не позволим другим странам, которые не хотят видеть Россию сильной и независимой, диктовать свои условия, переписывать нашу историю, разрушать наши традиционные духовно-нравственные ценности. Гаж дырйи быть козин республикаса олысьяс водзын петкӧдчис Санкт-Петербургысь симфоническӧй оркестр. Сцена вывсянь юргисны медся нималана котыръяслӧн шыладъяс: кино «Мумий-тролль», «Агата Кристи», «Король и Шут», «Земляне», Майкл Джексон. Видзӧдысьяс сьӧлӧмсянь паныдалісны быд композиция. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Елена Красильникова, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Искусствояс колледжысь аньяслӧн хор «Россия лунӧ» петкӧдчис Краснӧй площадьын. Тулыссянь матӧ сюрс да джын котыр тышкасисны «Битва хоров» ставроссияса конкурслӧн полуфиналӧ веськалӧм вӧсна. Сідз, Ольга Рочева юрнуӧдӧм улын миян хор лоис 35 медбур котыр лыдын. Найӧ и петкӧдчисны «Россия — страна первых» концертын. Сьылісны «Подмосковные вечера». Песня слышится, песня слышится в эти тихие вечера. Искусствояс колледжысь аньяслӧн хор республикаын медбуръяс лыдын, сьылӧ уна жанрын и петкӧдчӧ Россия пасьтала. «Лялькин город. Письма Сергея Довлатова в Сыктывкар. Культурное пространство» фестиваль подулын Национальнӧй музейын нимӧдісны небӧг, кытчӧ пыртӧмаӧсь письмӧяс. Найӧс нималана автор гижліс Коми АССР-ын служитігӧн 1962–63-ӧд воясӧ. Гажыс муніс музейлӧн театральнӧй выль жырйын. Залын чӧв-лӧнь, сӧмын ӧта-мӧд бӧрся юргӧны Довлатовлӧн кывбуръяс. Видзӧдысьяс кывзӧны сьӧлӧм тіпкӧмӧн, ӧд авторыс 20-ӧд нэмын медся нималана гижысьясысь ӧти. Ёсь кыв да серамбана кывбуръясысь Довлатовӧс критикъяс орччӧдӧны Чехов да Зощенкокӧд. Мы занимаемся фестивалем Сергея Довлатова уже 7 лет. Ми 7 во нин котыртлам довлатовскӧй фестивальяс. Чайтім, тӧдам сы йылысь ставсӧ, а вӧлӧмкӧ, ми унатор эг тӧдӧй. И талунъя паныдасьлӧм восьтіс миянлы уна выльтор. Тайӧ небӧг, мый нимӧдіс талун музей, сэні Довлатов дзик мӧд мортӧн петкӧдчӧ. Позьӧ шуны, воссис выль листбок сылӧн олӧмысь. Литература туй Довлатовлӧн воссис армияын служитігӧн, кор сійӧ веськаліс Комиӧ. Вӧлі тайӧ 62-ӧд воын. Куим во нуис служба татчӧс колонияясын. Войвылын том морт выль ногӧн видзӧдліс олӧм вылӧ, тӧдмасис выль йӧзкӧд, выль ног донъяліс ставсӧ, мый вӧлі гӧгӧрбок. Медводдзаӧн лоины Сыктывкар йылысь кывбуръяс, а стӧчджыка кӧ, письмӧяс. Найӧ и лоины подувнас выль небӧглы. Лялькиным городом Сергей Довлатов. «Лялькин город» — тадзи Довлатов нимтіс Сыктывкар. Тані оліс ныв, кодлы сиис тайӧ письмӧяссӧ. А на пыр юксис мӧвпъясӧн, сьӧлӧмкылӧмъясӧн и видзӧдласӧн, кыдзи паныдаліс сійӧс ӧлӧ войвыв. Письмӧяссӧ гижис Светлана Меньшиковалы, Сыктывкарысь студенткалы. Артмис видзны 40 гӧгӧр гижӧд, наӧн и юксис ань, и артмис йӧзӧдны письмӧяссӧ. И ӧні Светлана Меньшикова сэтшӧм жӧ мича да шань ань, быттьӧ воясыс эз и кольны. Я, конечно, не люблю выпячивать себя, и я всегда хочу быть в стороночке. Я, например, Светлане Владимировне говорю: «Светлана Владимировна, меня здесь нет. Нету меня тут». Помасис рытыс шылада спектакльӧн. Сценасянь юргисны Довлатовлӧн «Чемодан» небӧгысь строкаяс, а тӧдмӧдісны гижӧдъясӧн нималана саксофонист Алексей Круглов да Россияса медбур джазовӧй вокалистка Карина Кожевникова. Кыдзи пыр быд кывйын, шмонь, олӧм вылӧ ас видзӧдлас. Дзик татшӧмӧн и вӧлі Довлатовлӧн творчествоыс. Мы принялись за дело. Сначала работали на комбинате, потом оказалось, что нужно спешить. Станцию решено было запустить к ноябрьским праздникам. Пришлось заканчивать работу на месте, то есть под землёй. Сыктывкарын муніс велоночь. Кӧдзыд поводдя вылӧ видзӧдтӧг сійӧ чукӧртіс матӧ 5000 спортсменӧс. Кодсюрӧяс воисны аслыспӧлӧс паськӧмӧн. И медся енбиаыслы вичмис козин. Юлия Момотова паськыдджыка. Пасйысян кад индӧма 17 час вылӧ, сӧмын йӧз чукӧртчыны кутісны ёна водзджык. Кӧдзыд поводдя спорт радейтысьясӧс эз сувтӧд. Старт вылӧ чукӧртчисны профессионалъяс, велосипедӧн ветлыны радейтысьяс. На пӧвстын и медся дзоляяс. Второй раз мы принимаем участие здесь. Ми мӧдысь локтім, босьтім челядьӧс аскӧд. Чайта, мый налы ёна кажитчас. Не боимся, потому что мы уже часто катаемся, ну. Ми ог полӧй, шуръялам кагакӧд, но таво медводдзаысь на сымда йӧзкӧд. Том войтырлы велопробег дырйи гажтӧм эз вӧв. Найӧс виччысис быдсяма ворсан площадка. Позис лыйсьыны лукысь, сдайтны ГТО норматив, мачасьны да быдсӧн дзоньвидзалун донъявны. Сӧмын медся шензьӧданаӧн лоисны йӧзлӧн паськӧмъяс. Шуам, Артур Гартфельд Веловойвылӧ воис медводдзаысь, нӧшта пасьтасис аслыс нога доктор чума костюмӧ. Когда мне знакомые предложили фестивальный костюм выбрать. Кор матыссаяс меным висьталісны, мый позьӧ костюмасьны, ме куті мӧвпавны, мый позьӧ пасьтавны. Пыри ӧтуввезйӧ да петіс чумалӧн маска медводдзаӧн. Сійӧс и кышалі. Сӧмын татшӧм паськӧм кындзи позис аддзыны ыджыд ошпиӧс ичӧт велосипедӧн, Кӧдзыд пӧльӧс, коз, Человек-паукӧс да быдсӧн хоккеистӧс. Мне очень нравится. Я приезжаю из другого города специально, чтобы поучаствовать. Меным ёна кажитчӧ, ме волывла мӧд карысь, став юркарса олысьяс тані, меным нимкодь. Бергӧдчӧм бӧрын участникъясӧс виччысисны козинъяс пудъялӧм да яръюгыд велошоу Москваысь. Сӧмын та вылын гаж эз помась. 100 рытын 140 морт, кодъяс радейтӧны котравны, ветлісны рытъя кар кытшовтӧмӧ. Юлия Момотова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кадӧн-кадӧн зэрас, шондӧдлас 8 градусӧдз. Инта да Усинскын зэрласяс, гымалас да 10 градус шоныд. Печораын зэрласяс, шондӧдлас 11 градусӧдз. Вуктылын кадӧн-кадӧн зэрас, гымалас, термометръяс вылын 12 шоныд. Чилимдінын неуна зэрас да 10 градус шоныд. Ухтаын луннас зэрласяс, шондӧдлас 16 градусӧдз, Косланын зэра поводдя да 17 градус шоныд. Мылдінын зэрыштас, шондӧдлас 20 градусӧдз. Кулӧмдінын зэрласяс, гымалас, термометръяс петкӧдласны 23 градус шоныд. Абъячойын зэрыштас, гымалас, шондӧдлас 25 градусӧдз. Сыктывкарын неуна зэрас, гымалас, термометръяс вылын 22 шоныд. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, аддзысям.